temps de voir à travers Facebook maintenant des jeunes enseignantes avec le portable en selfie en train de parler avec leurs élèves. On leur tourne le dos. انت مال امك انت؟ انت مالك انت؟ مال شكلك وانت مال اهلك؟ انت مالك انت؟ مش شغلتك انت خالص، مش حدتك انت خالص، لا شغلك ولا شغل الست والدتك ولا شغل حد خالص.